Pathian bia ka rel lai. Biathlam a ngan panga a hme pakua si. Biathlam a ngan panga a hme pakua. Nangmah cu cazual kha lak awk le phoih awkah nai tlak. Zeicahtiah an in thah i na thisen thawngin hrinkip le chungkip le holhkip le phunkip chungin mi vialte cu Pathian sinah na phakpi hna. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah. Thla cam ta ning. Ka pa kan i lawm na bia hi a sunglawi tuk. Biathlam a ngan panga hme pakua chungah na kan chimh bantukin Jesuh Khrih thisen Pathian tuufa a thisen hi zeitluk in dah a sunlawi zia na kan langhter i kan i lawm. Tuzan zongah kan phuan tikah Thiang Thlarau nangmah tu a phuangtu taktak hong si law phuangtu, chimtu, ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a sinak hnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Tuzan ah chim ka duhmi cu Jesuh Khrih thisen zei hi dah Jesuh Khrih thisen cu a si timi kha si. Bawipa hna tlak ahcun nu bu pum ah ka chim dingmi cu Jesuh thisen a ṭhawnnak timi kha si lai. Cun thlanik thlanik ni hlei ni hleiruk ah ka chim dingmi cu Jesuh Khrih thisen le kan zeizong te ai peh ning te kha ka chim duhmi si te lai i vei thum in pathum in ai peh khawh chung in chim khawh kan i zuam lai. Jeremiah nih a timi cu nunnak hi thisen chungah um e ti. Genesis in Biathlam tiang kan zoh tik zongah nunnak hi thisen chungah a um timi hi a fiang tuk. Cu nunnak cu thisen chungah a um timi hi Bible ca nih a kan chimh lawng si loin nangmah le keimah kan nun zongah hin kan fiang. A sullam cu atu ah hin tahchunhnak ah keimah hi ka thi hei ka thlor law tahchunhnak ka thi ka thlor cuahmah u law ka thi a dih bak ahcun ka thi ko lai. Aho paoh kha cutin cun nan thi kha in thlor hna u sih law nan thi ko lai. Thi a dih le cangka in kan thi lai. A sullam cu cun kan thi kan thlor tikah kapkhat lei kan chim ahcun nunnak khi pakhat hnu pakhat in an kal ve tinak si. Na thi dih le cangka in na nunnak a dih ve. Ai thlor chung paoh kha na na kal lengmang. Nunnak a liam lengmang tinak si. Cucaah cun operation te hna an tuah tik zongah hikan operation tuah ah thi ai ronhmi zong nan um men lai i an an zoh an zoh i sibawi te nih ah hi cu operation kan tuah tikah a thi cu zat hrawng a chuak lai i cu zat hrawng a tak ah a tang lai i cucaah cun atun hin ronh cia hau ti bantuk kha an tuak dih ta. Takha tuak ta loin tonghmang loin khan operation tuah phung si lo. Zeicah na thi kha zeitluk dah a level zeitluk dah a si timi kha biapi tuk ah an chiah caah a si. Cucaah cun operation tuah tikah kha thi mu thi a um tu dan te kha biapi tein an rak chiahnak biapi tuk ah an chiah pengnak kha si. Thisen chungah hin nunnak a um timi kha fiang tuk in a lang. Kan Laimi kan dirhmun zongah kan i rem tikah remnak kan ti tikah hmur le kai remnak cun a hong sang deuhmi remnak sang deuh sang deuh si a sang bikmi kan i remnak cu kan theih dih bantukin zeidah a si kha sathi luanh a si. Sathi luanh khi Vulei phung a si rua tiah kan ruah lai nain a hramthok cu Pathian sin a rami an si ko khikhi. Thisen a biapit ning kha thisen a sullam a neih ning kha an rak theih caah khan a si. Cucaah cun thisen luanh hnu ah cun kan ngakchiat lio ah hin Kawl lei i khuadang khuadang i a pem dingmi hna hi vok hna an rak thah hna an tlaih hna cu. Vok thah tlaih ah khin nan thei bal dak maw? An i timh peng zong ah khin kum khat tal cu an hngah ta khi khi. Oh. Le takhan a um. Cun vok te hna an thah hna zong ah khin an rak thah ve hna hi ti bantuk zong khi a um ve. Le a phung tampi a um le a sullam cu zeidah a si te cun thisen luanh in thil tuahmi hi a rak fek tuk timi kha fiang tein a kan chimhnak si. Cucu taksaram lawngah si loin kanmah kan dirhmun kan culture kan nunphung lawngah si loin a cungnung bik a sang bikmi vawlei cung le vancung vialte universe timi vialte ah a sang bikmi nunnak vialte a tlaitu i Pathian hrimhrim nih a hmanmi cu thisen a si. A fapa Jesuh Khrih thisen a si. Hallelujah. A fapa Jesuh thisen hrimhrim a hman caah hin a hman channak hi a rak biapit tuknak si. Ṭhutdan hi dollar thongkhat ka hauh tiah ti ning law ahohmanh nan caw duh lai lo. Zeicah a phu lo. A phut lo kha kanmah zong nih kan theih i keimah zong nih ka theih ko nain ka va zuar sawhmi kha si. Nan ka caw lo. Zei ruang ah dah Pathian nih hin a fapa thisen thengte hi hi nangmah le keimah lubo rual hei ti ko si lo mu phundang ruat hlah ka tel ve lubo rual hi zei ruang ah thla a kan hi tluk in an phu ko tiah a kan ti hnga a mak takmi kan si cu hallelujah a phu bakmi ka si tiah van ti hmanh u na pawngkam kha van chim hmanh u A phu bakmi dawh kan si cu. Hallelujah. Hallelujah. A phu bakmi na si. A phu bakmi ka si. Zei ruang dah na phut? Mirang holh na thiam tuk ruang ma na phut, ca na thiam tuk ruang ma na phut, overtime na tuan tuk ruang ma na phut, phaisa na neih ruang ma na phut, na inn na lo a that tuk ruang ma na phut, a si lo. Pathian Fapa Jesuh thisen in tlanhmi kan si caah kan phu. Hallelujah. Jesuh thisen tlanhmi ka si caah hin zeihmanh ka ṭihmi hi a um lo. Na ṭihmi pakhat hmanh a um awk si lo. Jesuh thisen in tlanhmi kan si caah hin kan ṭih ding pakhat hmanh um lo. Kan thinphan awk zong khi um lo. Kan ngaihchiat awk zong khi um lo. Thilrit he kan hei khin le si lo mei. Kanmah cang ahcun thilrit kan i khinh khua kan hei tuak kan hei tan kan vei. Zan khuadei hna hngilh lo huahan khin kan va um thulh le a ngaingai ti cun na dirhmun nai fian lo caah kai fian lo caah na si tawn. Cuti ka ti tikah kei zong ka si ve tawn cu ka chim lengmang ko nain hin a caan caan ahcun zan khuadei na ka thu tur ko cu le ka hong thiang thlarau nih a van ka remind a van ka tuah tikah khin oh si tak hme cu ka van ti le cu bantuk theu cu kan si ve. Cucaah cun Jesuh thisen in tlanhmi kan si hi tuzan ah hin nai lawipi bak ding si. Tuzan ah hin kan i nunpi bak ding si. Amen. Tuzan thok in hin Satan na puṭhing nih a tuah peng dingmi cu Jesuh thisen man na si philhter kha a si. Tuzan ah hin na theih cang caah hin aan philhter kha an zuam peng lai. Jesuh thisen kong zeitluk in dah a sunglawimi in aan cawk timi kong khi philhter an zuam peng lai. Zeitluk in thla mi man sung na si, mi sunglawi na si kha philhter an zuam peng lai. Na phu lo cu, na phu lo cu, zeihmanh na si lo cu, nangmah nang tham cu, na phu lo cu, tiah aan ti peng lai i ka phu tuk timi kha na chim peng lai. Hallelujah. Jesuh min hrimhrim ka phu tuk, ka phut tuk caah dah a thisen in a ka tlanh cu ti hi kan chim ding si. Bawipa in sunparnak co ko seh. Cun pakhatnak ah zeidah kan chim lai ti ahcun a kan tlanhnak caah a hman. A kan tlanhnak caah a hman. Redemption an ti. Redemption tlanhnak caah hmanmi bak. Ahodah a tlanh hna? Nangmah le keimah a kan tlanh. Nangmah le keimah tlanhnak ah hin a duh ahcun mu Bawipa nih a duh ahcun phaisa zakhat zong a hman khawh ko. Dollar fang hra te zong hi a hman khawh ko. Pathian a si a zeiti paoh na a tuah khawh. Sihmanhsehlaw nunnak hi ai pehmi a si caah hin a ti. Nunnak he ai pehmi caan nunnak he ai pehmi bakin ka tlanh ve hi ka rian a si ti. Hallelujah. Cucaah cun dawh a kan tlanh bak cu. Zei in dah a kan tlanh? A sang bikmi thisen in a kan tlanh. Nunnak a umnak, awlnak kan chim ahcun nunnak a ṭhutnak thisen bakin khan a kan tlanhmi si. Aho thisen dah a si hoi? Mirang pawl thisen maw, minak pawl thisen maw, Laimi pawl thisen maw a si hoi lo. Caw thisen maw, vok thisen maw a si hoi lo. A fapa ngeihchun Jesuh Khrih thisen a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih kan fianter ko seh pakhat cio. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Jesuh thisen in a kan tlanh. Thil pawnnak khi nan theih cawn lai i pawn shop an ti hika hrawng zong a tampi um khi. Thil pawnnak khi Mirang nih cun an uar ngai cu. Mirang hi kanmah bantuk hrawnghrang hi kanmah bantuk hrawnghrang hi zingzan i zingzan ei chom bar chom kawl chom i a nungmi hi an um pah ngai ve cu. Khi hna pawl i an tuah ngaimi pakhat cu pawn shop timi thil pawnnak khin kan nih Laiholh zong pawn kan hei ti ko la mu thil pawnnak ah khin thil va chiah ta i si lo mei amana bia ah an stereo pi pakhat kha an va chiah lai i 50 an va lak chung ko lai cu 50 an lak chung lai le kha 50 kha an va hman lai le a van a dang 50 a tlanhnak a va neih khawh paoh ahcun a ra lai i a stereo kha 50 maw 100 in maw a va tlanh ko lai anmah le an hnatlak ning cio mu le khakha pawn khi thil pawnnak i an ṭuan dan kha si Pathian nih a kan tlanh ning cu kha bantuk te kha si a hmanthlak cu mu a hmanthlak cu kha bantuk te si Satan pawn pawnnak Satan inn chungah hrenhmi kan si le nang le kei hi Satan hrenhmi chungah a kan ti Pathian nih a fapa thisen in a kan tlanhmi khi si. Cucu dawh thawngṭha kan timi cu si cu. Ni ah hin a ka tlanh bak ti nai fian lo ahcun nai fian caan bak si pakhatnak. Pahnihnak ah nai fian le cangka hin kan nu hi a tlanh ve maw, kan pa hi a tlanh ve maw, ka fale hi an tlanh ve maw, kan innpa, kan chakthlang, kan sahlawh, kan rualchan, kan khuami hi an tlanh ve maw timi kha na ruah hrimhrim ding a si. Khatiang na ruah lo ahcun aan tlanhmi hi biapi ah na chia lo tinak si. Amen. Pathian nih a fapa thisen nih a kan tlanh chan cu nangmah ca lawng khan si bak lo. Nangmah ca lawng a si bal lo. Nangmah nih nangmah nih kha ka a ka tlanh bak tiah na van i theih le cangka in midang hi teh an tlanh ve hna maw ti kha si. Kan i naihniam cem kha a kan tlanh ve maw? Kan i naihniam cem kha an tlanh a tlanh ve hna maw ti bak kha si. Khakha tiang na phanh lo ahcun tuzaan hi phanh caan si. Hallelujah. A ka tlanh bak ti na thei a theimi paoh nih tuzaan thawk in kan nu hi teh a tlanh ve maw? Kan pa hi teh a tlanh ve maw? Ka fale teh an tlanh ve maw? Ka u ka nau hna teh ka chungkhat salawh rualchan teh ka, ka, ka Khrihfabu teh an tlanh ve maw timi kha a tlanh an thei ve maw a tlanhnak hna hi an thei ve maw timi kha leklak kan kal hau Lai holh i leklak ti hi tuchun ah ka ruat pah ngai leklak timi cu Kawl nih chetchin an ti si lo mei Mirang nih cun zei an ti immediate si lo mei oh immediate leklak ti cu Lai holh a mak ning hi oh Leklak ti cu zeidah si? A ka tlanh ti na theih le cang leklak nai thawh lai i kan nu Jesuh nih an tlanh hi aw kan pa Jesuh nih an tlanh hi aw zeidah an tlanh a thisen bak in a kan tlanh hi tiah kan chim dingmi kha a biapi tak. Bawipa nih sunparnak co ko seh. American ram hi an hal hna i 100 ah 70 80 nih dawhaw Jesuh nih a ka tlanh ti cu an thei nain midang kha zeitik hmanh ah kan chim bal hna lo an ti cu. Jesuh nih an tlanh hi aw kan nu Jesuh nih an tlanh hi aw kan pa a thisen in dah a kan tlanh hi timi kha 100 ah 70 80 nih kan chim bal lo an ti cu research an tuah tikah. Anmah lawng maw si hlah nangmah le keimah zong kan si kho. Nangmah le keimah zong kan si kho. Kan hrin ṭhan dan le Pathian kan duh dan le Pathian kan tlaihchan dan hi kanmah ca lawng ah a si hrimhrim lai lo. Amen. Kanmah ca lawng a si lai lo. Midang ca hrimhrim ah a si lai. Cahcun aan tlanh hi a kan tlanh hi timi kha pakhatnak ah hin Jesuh thisen a rian ṭuan ning le kan nunnak cio zong a ka tlanh bak ti a theimi nih midang zong kan chimh ding hna a si. Pahnihnak ah remission of sin timi cu forgiveness ngaihthiamnak a kan tlanhnak lawngah hmang loin Jesuh thisen hi a kan ngaihthiamnak zong a hman. Bawipa in sunparnak co ko seh. Mathai ngan 26 28 ah timi cu hihi ka thisen a si. Biakam fehternak thisen sual ngaihthiamnak ca i mi tampi ca i ka thletmi a si. Bawipa zanriah hman tikah a caan caan ah kan rel, a caan caan ah kan chim. Bawipa nih a rak tuahmi kum thong hnih chung a rak kan tuahpiakmi hi ka thisen hi hi mitsur hang nan timi hi ka thisen biakamnak fehtertu zei si sual ngaihthiamnak ca a si. Na sual aan ngaihthiamnak ca ka hmanmi a si ti kha amah Jesuh hrimhrim nih a chim i Pathian nih cu lam in cun a kan ngaihthiamnak kha a langhter. Hebrew ngan pakua hme 22 ahcun nawlbia ning ahcun zei thil paoh hi thisen in thianh a si. Sualnak hi thisen luanh lawnglawng ngaihthiam a si. Moses nawlbia le Baibal cahlun nawlbia pawl kha vialte zongah a hmanthlak cu an rak nei ko nain a taktak cu kan Bawipa Jesuh Khrih hmangin kan hmuhmi a rak si. Hallelujah. Cahcun cu Jesuh Khrih thisen Johan ngan pakhat 29 zohhmanh u Pathian tuufa vulei sualnak a kalpitu khi tiah tipil petu Johan nih kan Bawipa Jesuh Khrih a hei chim tikah zohhmanh u a timi kha atu tiang zong hi kanmah ca zong a hmaan hi kha lio i kha ni i kha suimilam caan i a chimmi te kha nihin nangmah le keimah nunnak zong ah hin a hmaan i Zohhmanh Jesuh Khrih na zoh le cangka in na sualnak aan ngaihthiamtu a thisen a thettu pa Pathian tuufa a si kha nihin zong ah hin kan i fian ding a si. Cahcun pahnihnak ah a chimmi cu sual ngaihthiamnak sual ngaihthiamnak a si. Na sual an ngaihthiam le cangka in leklak a si hoi. Leklak lengmang si mu. Leklak timi te hi vai ching cio. Na sualnak an ngaihthiam le cangka in leklak cu ngaihthiamnak nun cu na cawng colh lai, kan cawng colh lai. Amen. Ngaihthiam awk a har tuk kan ti lengmang nain kan cawn deuhdeuh ahcun cawn kan ti tikah thlarau lei cawnnak mu thlarau lei cawnnak poah cu hodah kan sa si ti ahcun thiang thlarau a si. Thiang thlarau Jesuh thisen i sual ngaihthiamnak ka comi hi midang cung zongah nangmah lila nih ka cawnpiak kan timi kha a biapi tuk. Amen. Efesa ngan pali 32 a zei ti pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law a ti. Pathian nih Jesuh Khrih thisen thawngin aan ngaihthiam hna bantukin zei ti pakhat le pakhat i ngaithiam u. Hallelujah. Van ka zul tau ṭha tuk ai. Pakhat le pakhat i ngaithiam u. Van ka zul ta rih u. Pathian nih Jesuh Khrih thisen thawngin aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Bawipa nih kan fianter ko seh. Leklak cu kha khate khi si. Amen. Bawipa ka sualnak na ka ngaihthiam le kai lawm tuk na timi kha halfway lampi tiang si. Leklak a van pe dingmi cu a sia ahodah ka ngaihthiam ve lai ka pa. Na thisen in na ka ngaihthiam mi hi aho cungah dah ka langhter ve lai Thiang Thlarau hong ka bawm tiah kan van ti chihmi leklak i kan zulhmi kha Bawipa ai lawm bikmi cu si. Hallelujah. Tuzaan na rat tik zongah hin na ngaihthiam khawh lomi hna an um men lai. Ngaihthiam khawh lomi mi huat chuak khi an tam tuk cu si lo mei. Mi neng thla khi an tam tuk ve cu nan nunnak cio um ko lai ke zong tor tor in do ka ton hna cu. Kan nupi le cio zong an si men lai, kan va le cio hmanh khi an si lai, kan fa le cio khi. Vei khat van chim vei khat chim ding zong khi vei hra hna kan chimh hna le cu hna cun vei khat hna kha e na hei ti mei le tuah hlah timi zong khi va tuah hei ti phun in a let in an tuah le a hnu ahcun zeitin a si hi hi va tuah hi va tuah ti tuah hlah seh timi paoh khi va tuah ti fial phun ding hna khi psychologist pawl cun kan chim tawn cu mu si lo mei. Sinain Pathian bia nih a kan chimhmi cu kha bantuk dirhmun nan dir zongah khan Jesuh Khrih thisen in aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai. Pakhat le pakhat ngaihthiamnak lam kha na zulh lai. Amen. Direct i na ngaihthiam khawh lo hmanh ah ngaihthiamnak lam ah kar khat hnu kar khat i kan kal kha dawh Bawipa ai lawmh tuk cu. Hallelujah. Eh ti daite dir poh ṭhut poh hi dawh Bawipa nih a duh lo cu. Na ka ngaihthiam le kai lawm tuk ti ti ṭhut peng kha a duh lo. Na ka ngaihthiam le Bawipa hi ngaihthiamnak keimah hmangin luanter tiah kar khat te na karmi tu kha ai lawmhmi si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cahcun pahnihnak ah Jesuh thisen nih zeidah an tuahpiak? Kan sual a kan ngaihthiamter i cu sual ngaihthiamnak thlarau thluachuah cu nangmah le keimah hmangin hin luanter a duh chin lengmang. Khakha pahnihnak a tuahmi si. Pathumnak ah zeidah a si? Cleansing a kan thenhhlimh. Thenhhlimh awk kan tam tuk ning hi khuaruahhar si cu si lo mei? Tuchun ai kholhmi nan kut thlir ne ko zaangfahnak tein. Tuchun ai kholhmi. Kei zong kai kholh ve. Kha. Zei ruang thla nan i kholh lengmang nan theih ko cu si lo mei? Ninga hrawng khi kholh lo in va um hmanh. Nangmah la nangmah hmanh nai rem la lo. Zarh khat, zarh hnih hrawng khi kholh lo in va um hmanh nangmah la nangmah zong nai rem la lo. Kanmah le kanmah kan i rem lo tiang i khi kan thurhhnawmh ahcun midang caah cun chim hau ti lo khi khi. Cucu si. Kha caah khan zei ruangah dah kholh kan herh peng? Kan thian deuh caah a si. Thlarau ram zongah nangmah le keimah kan thian khawhnak cu Jesuh thisen lawnglawng si. Hallelujah. Jesuh thisen hi kan thiannak a si. Jesuh thisen hi kan sual zong a kan thenhtu. Kan sining vialte, nun hlun vialte hehchat tiah a kan thenh khotu cu Jesuh thisen hi a si. John kuat khan a ngan pakhat hme 7b ah a timi cu a fapa Jesuh thisen nih kan sual vialte in a kan thianhpiak tawn. Isaiah pakhat 18 nan sualnak cu a sen in sen hmanh sehlaw horha bangin ka ranter lai. A dum in dum hmanh sehlaw tuhmul bangin ka varter lai. Hallelujah. Nangmah le keimah kan sualnak hi kannih hmai ah hin cun zeiti a va um zong ah hin kan rak rem cu kan rak rem. Sihmanhsehlaw Pathian hmai ah cun a thur taktak. Pathian hmai ah cun fihnung taktakmi si. Fihnung taktakmi sual thurnak a si caah kha sual thurnak te kha a fapa thisen nih hin a kan thenhmi si. Cu thisen thenhnak tu cu voikhat ca si lo. Tuzing tiang atu caan tiang hi si. Hallelujah. Jesuh thisen thenhnak cu ai peh peng. Ai peh peng. A sullam cu na fanu na fapa kha nen cawk lak ah a tla le na chuah le asinain zeidah a hau rih? Thenh a hau rih. Khah nen cawk in kan chuah cang le na duh pom va um ti a ngah lo. Angki zong hnawm cu te, a lu zong ah nen cawk ai ai beh dih cu te. Na zoh le ah hi cu a za ko tiin a ngah lo cu. Nangmah le keimah misual hmanh ni daw a ngah lo kan ti le hehchet tiah tiin kan thenh hna le sahpiat kan thuh hna le na rim hna vei maw khoi na sam hi khoi van ti ning tiah a sam zong cu kan van hnimh le ah na rim a ṭha cang kan ti le thianghlim tein kanmah lungtling tal in thiang tein kan tuah hna cu sual nen cawk in a van kan chuah a kan tlanh tikah khan pawn thil pawnnak chungin Satan thil pawnnak chungin a van kan chuah tikah khan khah kan chuah cang hna le va kal uh ti kha si lo na thurhnawm tuk le in thenh rih ning a ti. Nang le kei kan i kholhna ahcun ti kan hman. Pathian nih a kan kholhna ahcun a fapa thisen a hman. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun thenhhlimhnak nun kha thianghlim nun kan ti lengmang mi kha Jesuh thisen in ai thawk pengmi a si. Sahpiat khi sahpiat khi hmang loin um law thiannak ṭhawnnak a neihmi khi thianter ṭhawnnak a neihmi khi na thei kho lai lo. Sahpiat sehzung zong ah hin va ṭuan hmanh u. Sahpiat sehzung ah va ṭuan u. Sahpiat zong khi nan zichukhan ah khin a tlangtlang in thong zakhat hmanh chia u law na hman hlan lo cu na hman hlan lo cu na thiang lai lo. Cei tein ti kha i toih ko law sahpiat kha na pawng ah khan um ko seh law ah sahpiat ka pawng um ko lai khoi ka thiang ko lai ti a ngah lo cu si ko lo maw? Sahpiat pawng um ruang a thiangmi nan um hme maw tu hi caca pa si hme maw si la lo aw. Sahpiat cu zeitindah a thian ṭhawnnak cu na neih khawh na theih khawh ti ahcun tlang khat te tlang hme te si zongah na lak i nai thuh nai thuh tikah khan na sam a hnawmmi zong kha a thenh i na tak a hnawmmi zong kha a thenh i aw sahpiat hi thianhnak ṭhawnnak a nei ko te ti kha kha khan a lang. Jesuh thisen zong hi aw na thluak sawsawh na theih ahcun a hmual um lai lo. Hmanhsehlaw Jesuh thisen in tlanhmi ka si i ngaihthiammi ka si thenhmi ka si ti nai hngalh i zingfa tein Jesuh thisen in nai kholh ahcun khuaruahhar in na nunnak ah ai thei lai. Hallelujah. Nangmah lawng maw si hlah na chungkhar dihlak khan na tuam hna lai. Na inn na lo khan na tuam hna lai. Na mawṭaw na thilri vialte na tuam hna lai. Rianṭuanmi paohpaoh nih kan rianṭuannak zong Jesuh thisen in kan tuam peng lai. Jesuh thisen cu na hman deuhdeuh paoh ah khan ai hmang chin lengmang. Sahpiat tlang thong zakhat na nei nain na hmang lo le nan hnawm tuk nan chungkhar in. Hi caah ziam he sahpiat sazung zong amin nan ṭuan ko hi ziam he ti hi nan hnawmh ti le a phi zei dah si nan hmang lo cu te nan sahpiat tlang hei vampang ah tlar tluai nan chiah ko cu. Jesuh thisen zong a ṭhawnnak um e cu e kha na ti lengmang le na hmang lo le nihin tiang hi nihin tiang hi kan nun ah a lang lo. Sual thenh khawhnak zong a si i thianghlim nun ah a kan kalpitu thisen a si. Hallelujah. Cahcun kan hman lai i kan nunnak ah khuaruahhar in a lang lai. Leklak na van ti hoi lai i nangmah ca lawng si lai lo. Na pawngkam ca dihlak nai pehtlaihmi vialte ca kha a si zungzal lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Palinak ah Jesuh thisen hi zeidah a tuah? Reconciliation, i rem ṭhannak timi a kan tuahpiak. Kolosa ngan pakhat a hme pakul binak ahcun Pathian nih a fapa vailamtahnak cung i a thihnak thawng khan remnak a ser i cuticun van le vawlei i a ummi thil vialte kha amah sinah cun a kirpi ṭhan hna. Hallelujah. Biathlam a ngan panga hme pakua tu nai kan relmi. Nangmah cu cazual kha lak awk le phoih awkah nai tlak. Zeicahtiah an in thah i na thisen thawngin hrin kip le chung kip le holh kip le phun kip chungin mi vialte cu Pathian sinah na phakpi hna. A mak tuk a mak tuk te. Hi bantuk minung hi vawlei cung nan hmu bal hme maw? American president cu vawlei cungah minthang an si. An va hruh an va fim tal ah American cu an rum i an rum an ṭhawng ṭha. Khuaruahhar si American ram kong hi ṭha tein va zoh hmanh Pathian a cawi ning hna hi khuaruahhar si cu. Zeilei paoh ah khin dawh vawlei cung ah hruaitu an si cu atu tiang ah hin. Missionary thlah tiang hmanh ah khin vawlei cung ah a thlah bikmi cu anmah ṭhiam an si cu. Vawlei cung i a rum bikmi ti ahcun a rum bikmi an tam cemnak si cu. A fim bikmi ti ahcun a fim bikmi an tam cemnak si cu ngaingai ti ahcun. Ralhriamnam kong zongah ralhriamnam ṭha bik cu anmah an si ko cu. An va hman duh le duh lo lawng kha si. Zeilei poah in American hi zakhat ah 95 cu hruaitu an si cu tuah hi. Cu i an president cu a va hruh tal va fim tal ah vawleicung nih upatmi si ko. Vawleicung nih upatmi ṭihzahmi an si. Mak tuk in khan an huhampi nih khan a cawi hna. Sihmanhsehlaw hi hna hmanh nih hin mi pahnih remnak hi olte an tuah kho lo. Arab le Israel remnak te hna an tuah lengmang le kum tam tuk pen rauh ko cu. A donghnak bik ahcun Egypt president nih 77 ah ah Israel hi cu tei awk an ṭha lo cucaah cun kan tei ṭung hna lo ahcun kan rem hna lai a ti. A fim tuk ti. Kan tei lomi hna cu kan va rem hna lai ti ko cu aw. Amah thu tein a va kal le Jerusalem bak ah Arab pawl nih cun Tel Aviv hmanh khi an khuapi ah an relh lo lio ah Israel nih cun Jerusalem kan khuapi a si tiah an thanh i Tel Aviv kha an rak khuapi an khuapi ṭhing ah an i ruah i Arab pawl cun an khuapi ṭhing hmanh kha khuapi ah an chiahpiak hna lo. Cu lio ahcun daw Egypt president cu Jerusalem bak ah va kal le a sullam cu Jerusalem i a ke a lamh le cangka in nan khuapi a si ti kha daw a fehternak si cu. An parliament ah bia a chim i si lo mei Prophet Isaiah Bible caang kha ai lak i a chim ko cu. An hriam an nam vialte kha an chiah lai i daihnak an tuah lai ti ko cu. Cucaah cun daihnak ah ka ra. Daihnak tuah ding ah ka ra. Kei cu kai ready nanmah thu si cang a ti cu. A sullam cu khakha 48 in 77 tiang karlak ah ral an i tu i hi mi hna hi tei awk an ṭha lo ti kha an fian caah kan tei hna lo cun kan i rem lai ti an ra. Cu hnu in cu American pawl hna an van bom hna le cuti daihnak tuahmi paoh cu an ti le Egypt hna kha million million billion bakin tor in a bawmh hna le Egypt ram an i ṭhanchonak khi ruang ah khin rak si ko cu. American nih billion billion hna i bawmh timi cu khuaruahhar dawh si cu. Billion ti cu million thong khat khi billion pakhat si cu aw. Billion thong 20 hna an bawmhmi cu khuaruahhar dawh si cang cu. Kawlram hna khi billion thong 20 hna kan bawm hna sehlaw si lo mei. Laitlang khuate vialte khi dawhawh cement road in a kal dih lai cu. Vik vak vik vak ti kan zuang dih lai cu. Kan fing kan tlang vialte khi tikhin ai pe dih hnga. Cu tluk in cu a sersiam kho ding khi si. Sinain ka chim duhnak cu American hi tluk i a ṭhawngmi hmanh nih hin fawi bai in pakhat le pakhat hi a daihter kho hna lo. Sihmanhsehlaw van le vawlei sertu kan Pathian nih cun zei thil paoh kha a fapa thisen thawngin hmunkhat ah a kan umpi ee ti hallelujah. Hrin kip, holh kip, phun kip, chungkhar kip. Nanmah chungkhar zong kha nan i tel kha si lo mei? Nan chungkhar zong nan i tel. Nan hrin zong nan i tel, nan phun zong nan i tel, nan miphun tiang zong nan i tel, nan ram zong nan i tel dih. Kha vialte kha Jesuh thisen nih khuika dah kalpi hna? Pa Pathian sinah a hruai hna ee ti. Hallelujah. Cu hlan i a ral a simi kha, cu hlan i zeihmanh i a rak rel lomi, zei rel awk zongah a thei lomi hna kha dakaw Jesuh thisen nih a hruai hna le Pa Pathian sin a kalpi hna cu. Cucaah cun a fapa Jesuh thisen thawngin van le vawlei hi Pathian nih a rem hna ee ti. Kanmah nih kan remmi si lo fe u le nau hna. Amah le amah kha a fapa thisen thawngin ai rem. Bawipa in sunparnak co ko seh. Kan kut beng to si Bawipa sinah. Amah le amah ai rem, a fapa Jesuh thisen thawngin ai rem. Kan rem hna ti. Nanmah nawl cang seh ti cu. Hallelujah. Kan rem hna hi remnak ka tuah dih cang. Zakhat ah zakhat in bau lo tein chambaunak pakhat hmanh um lo tein zakhat ah zakhat in ka tuah dih cang. Kan rem hna. Nanmah duh thim si cang ati. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun nihin ah hin nangmah kha nai rem cang ahcun ai rem lomi na um ahcun nihin hi i rem caan bak a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Leklak ra rih fawn lai. Nai rem cang maw? Nai rem cang maw? Ai rem cangmi hna nih khan nan nu, nan pa, nan u, nan nau kha nai rem cang maw? Pathian nih an rem cang hi aw. Pathian nih a fapa Jesuh thisen thawngin an rem cang hi nai rem cang maw kha? Hi zawn ah hin nai fiang cang maw tiah leklak kan nih nih kan tuah ve ding kha kan rian si. Ai rem cangmi paohpaoh nih ai rem cangmi paohpaoh nih keimah kai rem cang a poi lo tiah a ngah lo. Mah serem paoh ahcun minung phung hrimhrim ah hin kanmah tein um kan duh cu. Kan Kawlram atu ralhrang pawl kan doh dan hna khi tuak hmanh u. Kan lung ai rual kho lo tuk le khi thla kan cam chih peng hau. Kan Lairam i tuak tik zong ah khin mi ne pakhat khua pakhat khua pahnih nih an doh le adang dai zuar in kan um cu. A zei ruang ah si hnga ti khi a ruang cu a tam tuk lai i kan lungre khi a va thei cio si ko. Amani bia Lairam ah khin myone pakua ning in hmun khat ah tho si law zeitluk in dah a va ṭhawn hnga tu nak an ṭhawng deuh ving hnga si lo mei. Kan Kawlram hna khi atu ah khin a khuapi kip in khin kang hluahmah seh law kang ti tikah vei ah a chiatnak lei kan va chim duhnak si lo i ralhrang pawl dohnak ah heh chet tiah an lam kip in rak cawl cang ciam hna seh law zeitluk in dah a va ṭhawn hnga. Asinain minung kan sining te khi a lang ciahmah cu tuah khin. Kan Laimi zong kan si ko. Zumtu thlarau ram zong ah a si khomi si. Keimah kha Pathian he kai rem cang tiah hnangam in na ummi kha a poi tuk. Lampi tiang lawng a si ka ti cang kha. Nangmah le Pathian nai rem Jesuh Khrih thisen in a ka rem cang tiah na, na fianmi kha lampi tiang si. Leklak kha in khan kan nu nai rem ve cang maw? Kan pa a kan remnak hin na thei cang maw? Ka fale a kan remnak hin na thei cang maw tiah kan ti peng ding kha. Ka u ka nau Pathian nih a fapa Jesuh thisen a kan rem cang dakaw reconcile a kan tuah cang tiah kan timi te kha a biapi tukmi si. Amen. Cu nun te cu nihin tiang hi a kan fianter duhmi a si. Pakhat pa kha an hal i thlapa cungah khin minung nun khawh a si maw tiah an hal cu. Nun khawh a si lo ti zongah kan leh khawh i nun khawh a si ti zongah kan leh khawh a ti. Zeitin a ti i a chimhmi cu hi si. Pakhatnak ah thlapa cungah cun atu vawlei i na nun na, na, na um ning sawhsawh in na kal ahcun na phanh bang na thi ko lai ti. Sihmanhsehlaw thlapa cungah na kal tikah thlapa kalnak angkipi nai eih a si ahcun thlapa cungah nai chok kho lai i na um kho lai a ti. Cu nih cun cu hmanthlak te nih cun Jesuh thisen he kan i remmi Jesuh thisen he kan i tuam a herh zia kha a kan langhter. Thlarau ram ahcun ka nung rua na ti ah hin na rak thi. Zeicah? Jesuh thisen in nai tuam lo caah. Sihmanhsehlaw Jesuh thisen i kan tuam ahcun thlarau ram zong ah hin kan nung kho ti kha hmanthlak a kan hmuhsakmi si. Cu nun te cu nihin ah hin Bawipa nih a kan fianter i nangmah le keimah hi hmang chin lengmang hna seh ti kha a kan duhmi si. Panganak ah a donghnak luhchuah khawhnak a kan pek fawn. Khoika dah luhchuah khawhnak kan pek ti ahcun cungnung bik kan Pathian hmai ah luhchuah khawhnak a kan pek. Hallelujah. Dawngthawng khin va kal u law kan kan khuabawi khi nangmah duh paoh na tong kho lo. Palik nih an congh, security nih an congh. Kha vialte kha va tan dih hau. Mi zeidah na si ti zong kha a hau. E Laimi ka si le refugee ka si le kan khuabawi hi ka ngai le ka ton ka tong ka duh ti sawhsawh a ngah lo cu. Zeithlan na chim lai ti te hna zong kha khuabawi ton hmanh ah khan hal si. Na position zong kha hal si. Chin community aiawh hna na si maw? Khrihfabu aiawh hna na si maw? Zei zei aiawh hna na si maw? Silole nangmah lungchuak sawh a rami na si timi kha biapi tuk an chiah. Cucu khuabawi cu kan umnak khuabawi ton. Kan umnak state chinchin cu hong ngan deuh. Kan president chinchin cu hong ngan deuh. Tuan CBC USA nih advocacy group timi kan nei i lobby tuahtu mu. Kan miphun le kan ram caah lobby tuah committee kan um i kei zong ka hei tel ve. Kan tuah peng mi cu Zoom in kan tuah i a phunphun in kei hna cu kai tel kho tuk lo i sinain kan committee min in khan American i ummi paoh hi ton si. Mizoram zong ton si, India zong ton si, Kawlram zong a herh ning in ton si. American ram zong ah hin State Department ton si, White House hna ton a si, Congress lei hna ton a si. Cun cun khi Church World Service hna ton si, cun cun Catholic Social Service hna ton a si. Kha bantuk phun in khan khi kan ram buainak i a pehtlaimi a kan bawm khotu lai a kan bawm kho lai kan timi paohpaoh kha advocacy nih khan va ton lengmang si. Kha tonnak dingah khan appointment lak peng a hau. Cucu kan si, khakha kan si, CBC USA kan si, cutin cun Chin kan si, American ah a phanmi kan si, Khrihfabu cu zat in ai fonhmi organization kan si, kanmah min in hin kan miphun caah zeilo zeilo chimh kan in duh caah hin kan in tong kho hnga maw tiah appointment lak i khai ton kha si. A har ngaite. Har ngaite. Le nai hrawng cu ka chim lengmang. Zoom meeting hrimhrim hi a tam tak. Kei zong hi zarhkhat ah an voi sarih voi riat hna hi nikhat voi khat tal cu a tlawm bik. Caan caan cun zingka ah voi khat zan lei ah voi khat zan ah voi khat ti bantuk. Ramdang he hna ṭhut ṭi ahcun kanmah duh ning lawng khan si ti lo e. Zing le arkhuang hna an ṭhut ve ha. Kha bantuk in khan ton ni he chat tiah bia i ruah a si. A hmanthlak cu cu bantuk te cu si u le nau hna. Cungnung bik Pathian, van le vawlei sertu Pathian hong ka tong hlah u ti ahcun ton lo khawh. Kannih lubo rual nih va ton khawhnak ding lam pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw a kan dawt zia cu a fapa thisen thawng kan ton khawh. Hallelujah. Bawipa in sunparnak co ko seh. Bawipa sinah lawmhnak kan kut beng rih usih law. Bawipa kan ton khawhnak cu kanmah tlamtlinnak le kanmah hlawhnak ah khan si loin a fapa Jesuh thisen thawng a si. Hebrew ngan pahra hlei kua zei ti? Cucaah u le nau hna, Jesuh thisen thawngin a ti cu. Jesuh thisen thawngin hmun thiang bik chungah khan luhnak nawl kan ngei cang. Hallelujah. Hmunthiang bik chungah khan luhnak nawl kan nei cang. Aho thawngin? Jesuh thisen thawngin. Pathian hmaiah ralṭha tein kan lut ngam. Tuzing ah thla na cam. Zei ruangah dah takhate na cam ngam kha? A ruang um cu. Lam an pemhpiaktu um cang caah a si. Hodah si? Kan Bawipa Jesuh Khrih si. A thisen thawngin cungnung bik, hmun thiang bik phanhnak khawh kan nei. Hallelujah. Cahcun Jesuh thisen thawngin zing fate kan dir i na fapa thisen thawngin na hmaika ka ra. Keimah tlaknak si lo, keimah thiamnak le hngalhnak pakhat hmanh um lo, na fapa thisen thawngin lam na ka onh piakmi cungah kai lawm tuk tiah kan ti pengmi a biapi tuk. Kha nun te kha kan hngalh hau. A fapa thisen in khuaruahhar in a kan cawi le a kan santer le khuaruahhar in a hmai a kan hmuhtermi hi a sawhsawh a si lo. U le nau hna, Jesuh thisen hi khuaruahhar a si. Pathian Fapa Jesuh thisen a si. Nangmah le keimah a kan tlanhtu sunglawi bikmi. Peter nih zeiti sui le ngun si lo kha, nan pupa vei zong si lo kha, Fapa Jesuh thisen in an tlanh hna kha a ti. Nangmah le keimah a kan tlanhnak si leklak tiah cu tlanhnak a nunpi ding kan si. Na sualnak ka sualnak a kan ngaihthiamtu Jesuh thisen a si. Midang zong ngaihthiamnak dingah a kan cawlsangtu si. Thenhhlimhnak vialte thianhlim nun ah sahpiat bantukin a kan thenhtu cu Jesuh thisen si. Cungnung bik amah he a kan remtertu, a hmai a kan hmuhter khotu cu Jesuh thisen a si. Cu thisen cu atu hi nangmah le keimah hrimhrim nih hin kan co. Hallelujah. Jesuh thisen in thenhmi, remtermi, cungnung sorry, cungnung bik Pathian a bih zoh khotu duhning paoh in a caan caan zong kan phun hrang si lo mei kan i ngaihchiat tawn khitiang hmanh a ti ngammi dirhmun ah a kan hruaitu cu Jesuh thisen si. Amah thisen lawng lawng hi kan zeizong te a si. Cute cu tuzan ah hin kan i lawipi mi siseh law Jesuh thisen nih aan tuahpiakmi kha lampi tiang a si. Kha thisen hmangin kar na hlanmi kha lamdonghnak kan kal cu si. Cu nun te cu tuzan ah hin kan nunpimi le kan i lawipimi le nihin thawk in kan thih tiang kan i nunpimi si hram seh ti hi tuzan i thawngṭha kan hrawm duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.